Tumaze imyaka ishika 7 turiko turakorera mu gihugu c'u Burundi n'ishirahamwe ry'ubwishingizi, kandi n'ishirahamwe ryavutse kugira ngo rize gukosora utunenge twaboneka mu mashirahamwe y'ubwishingizi. Kubera twari ishirahamwe rivutse rije gukosora, ntako twari gushobora gukora dukurikije ivyo abandi badutanze kuvuka bariko barakorerako. Ngaho rero ntaco twari kuba tuje guhindura. Niyo mpamvu no mu vyo twama turiko turavuga tugira duti: twebwe turi ngaha kugira ngo dukosore ivyo abandi bose batashoboye gutunganya neza. King Soldier, God bless you. Muri uyu mwuga w'iwacu ujanye n'ubwishingizi, abantu benshi baridoga. Abantu benshi bavuga ko twebwe mu vy'ama assurance dukunda kugora abantu bahuye n'amasanganya, tubashira mu vy'amamanza, tubagora, duteba kuriha iyo bahuye n'ivyago. Nivyo ahanini bituma na twebwe tuje ubunyene ata n'ico turapfa n'abanywanyi. Ugiye kubwira umuntu, akubwira ngo ama assurance, ngo mwebwe muragorana abantu, mwamubashira mu manza, mugira gute? Nivyo rero twebwe twaje tugomba gukosora. Niyo mpamvu twebwe tuvuga ko umuntu yagize isanganya turamwironderera kugira ngo ntababare kabiri. Iruhande yo kuba yababaye yagize isanganya afise ubwishingizi, ntababare ngo turiko turamuteza canke turiko turamugora. Iwacu nta muntu utanguza muri sentare atari we atujanye, kuko iyo umuntu yafashe amasezerano y'ubwishingizi aba yagize ati: jewe ninagira ikibazo kubera iyi ngendeshwa yanje, canke kubera iyi nyubako yanje, canke kubera naje kwivuza iwawe, canke kubera nafashe urugendo, assurance y'urugendo iwawe, canke kubera ibidandazwa vyawe nabizanye, si ngomba yuko tuzokwirirwa turaterana amajambo. Naho rero duhagarara duti: wewe ibintu bimeze uku. Turamusigura neza, agifata amasezerano y'ubwishingizi, agize ikibazo tugaheza tukamuserukako tutiriwe turamutuma acumukura. Ibisata dukoreramo ni byinshi cyane rwose, ni byinshi cyane rwose. Aho twovuga nk'ibijyanye n'ubwishingizi bujyanye n'ingendesho, ubwishingizi bujyanye n'iby'amazu, ubwishingizi bujyanye n'iby'ibidandazwa, ubwishingizi bujyanye no kuvuza abakozi nk'amashyirahamwe afise abakozi avuza, ubwishingizi bujyanye no kuzana ibidandazwa bivuye hanze cyane kubijyana. Ubwishingizi ni byinshi cyane rwose. Hariho n'ububa butegekanijwe, ibyo bita ama responsabilité civile ari obligatoire, ni ukuvuga ubwishingizi utegerezwa gufata imbere yuko ukora igikorwa, ubanza kuba ufise ubwishingizi. Icyo twazanye dusumbije abandi, ubwa mbere n'abakozi bitanga, bakerebutse, bihuta, babanguka igihe cyose bikenewe. Ikindi kandi ni uko uyu munsi turavye abantu ingene tuguma dutera tuja imbere, twabonye nk'iminsi ya gatandatu n'iminsi y'Imana hari abantu baduhamagara ko bashaka ubwishingizi. Twebwe uyu munsi dukora iminsi 7 ku ndwi, ku wa gatandatu no ku munsi w'Imana n'iyindi minsi baba bavuga yuko ari iminsi férié mu Gifaransa. Twebwe tuba dufise abantu baba bariko barakora kuva saa 5 gushika.